Mba'éichapa, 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 péina kóina na'áme ajúma aguerúma peẽme ñande programa, pende programa hérava hína Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra, abrazo rompe espalda, Fran Itapúa, Paraguay guive enterovetéape g̃uarã, Roel Emilio Vázquez penemyangekói ha péicha oñondivepa ojopóre ñeñuã mbarete porãpe, peteĩ mborayhu guasúpe ha jerovia mbarete porãpe Jahue rehe. Jaguata enterovetéva ojoykére jerovia pópe, na'ãme jajúma hína ko este ára edición número. Ryke'ykuéra aguyjéke peimeháre japysakápe tembiapo rehe jaha'éma WhatsApp rupi, taha'éma Telegram, Facebook, YouTube, ñaimembaitéma hína entero tecnología rupive. Péicha avei ñande aguyje Roe Sergio-pe ojapoháre ko'ã tembiapo ñanendive omyapesãiháre, ojapoháre pe techa'angamýi, ha avei péicha ojapoháre pe ñe'ẽpu'i, omoĩháre chupe pe música puporã rory, ha péicha omyapesãiháre ha'e umi grupoháre avei. WhatsApp rupi ñanerendu lo mitã ha Telegram rupi avei ha péicha jaha hese lo mitã ka'ay ha tora lo mitã jaikumbykuévo ñande ka'a rykuemi, péicha jaikumby jaha oĩ kuaapyrã Ñandejára Yahweh rehegua oñe'ẽ akue ita'ýra rupive, omombe'úva ñandéve hína Yahshua rembiguaire, ha'éva hína Juan, ha'e téma hína, upéva oñe'ẽ Juan capítulo 1 verso jaikéramo 31 pe lo mitã. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry peikuaáma oĩ va'erãpa péa hína. Ja naikotevẽvéima oĩ la ha'e peẽme. Si ou ñande la ñeporandu'ikuéra umi asi este oparticipa lo mitã ohenói o namprena. Eh, pe llamave a veces a alguno le añatende, otro-pe no, ja heta veces moĩ ha'e mba'érepa jopillapamói o no oĩta hína. Oĩetéma audio, audio lo omanda hína, audio, texto. Eh, ha a veces ko che sarai'imi oĩ oĩta japi che Instagram-gui ra'e la mensaje ha aĩgo pe otro. Qué bárbaro, che confundipáma. Telegram, na brena. Eh, upe otro, upe otro, upe otro, upéicha nde mañáta chupe hína. Ay, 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 ndajepokuaa guasu hína, pero ya ñamanejapáta hína. Oĩetéma. Eh, edición número 180 ha'ete veráma si nde bárbaro. Eh, Péango, bueno, perukána la pene ñeporandu ryke'ykuéra ya eh, eh, 1.31, bueno, a partir del 1.31 ikatúta iti otra edición me ya responde. 31, 32, umícha, eh, este, para adelante, para adelante, exactamente. Oĩetéma upéicharamo. Eh, akói pregunta, a ver. Eh, nada, he'i, ¿cómo se explica que Juan nunca le conoció a Yahshua? Según Juan 1.30, ya que eran parientes. Bueno, a ver, y, o el texto está mal traducido ahí. Lucas 1.36 dice que la madre de Yahshua y la madre de Juan el Bautista eran parientes. ¿Cómo se explica que Juan nunca le conoció? Aiko pata ñande jajapóma Este Lucas no que eran parientes, sí, pa, sí. Juan 1.30 ta jaike va'ekue Juan 1.30. Eh, vamos ñande 31 peñe'i. Bueno, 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 no hay, no hay problema, ya ñantende hag̃ua ya, ya leyíta nde Eh, Juan 1.30 he'i, este es aquel de quien yo dije, después de mí viene un varón, el cual antes de mí, porque era primero que yo. Juan 1.30 he'i. 31 hína. A ver, he'i, yo no le conocía, es 31, ¿verdad? A ver, anotarme, se me la llave, según Juan 1.30 he'i. Bueno, este, jatopáma la mba'e, mba'e página la tema. Mba'érepa he'i Juan, siendo que ha'e Yahshua pariente allá. Hago ikuaa, o sea, nañaanalizamo'ãi la mba'e mba'eichagua, mba'eicha parien, mba'e parentesco pa lo orekóva higui. Jaanalizáta la mba'érepa no ndokonoséi chupe he'i péa lo mitã. Ndaha'éiko la upeichaitei apy la ñañatende arãko porque umi otro versículo anteriores-pe ko Juan voi ome'ẽ testimonio chugui hína aja. Ha este ndaha'éi ke ha'e no nokonoséi nunca Yeshua-pe aja. La texto ñaanalizárõ ñamañáta hína umi otro versión-pe. A lo mejor, a lo mejor ave ñande a priori jalee pe 31, yo no le conocía he'i Yeshua-re aja, ha teko nunca noñemongetái va'ekue hikuái ni ndojoechái aja. Pero sí, eh, hay una oĩ haguépe pregunta ombou hague Lucas 1.36 he'i. Sí, que son parientes, claro. Ojotopáme ko'ág̃a oñemongetángo hikuái aja, pero mba'ére Juan he'i la che será pio Juan onega chupe aja? Pono que oñaproblema, pono que este oapresa chupe hikuái o lo que sea, ya la comentario osurgi hína kuri aja. Este, pero no, na, norog̃uahẽi peteĩ acuerdo-pe ahí upévape lo mitãndi porque eh, la oimérõ ha'ékuri ojapo upévape he'i upéicha ndokonoseiha chupe porque pono oho preso ha mba'e pero ha'éngo hetaitei testimonio ome'ẽ Yahshua. Ha'éko ja he'i antes de mí viene oporandu guare chupe umi fariseo penemandu'áva hína. Oporandu chupe hikuái nde pio ha'e la profeta, nde pio ha'e la Elías, nde pio ha'e la. Ha'e no, no. Pero ha'e he'i la che rapykuéri ou hína. Che rapykuéri ou hína he'i voi. Entonces, él, no es que él le negaba para que no tenga problema. O sea, ndaha'éi que nde'íri ha'e ndaha'éi la ijobjetivo onega la Yahshua-pe ahí. O sea, pono oikuaa hikuái iparienteha mba'e che che le conocían a Juan, reconocían que era profeta, todo eso. Entonces Juan ou opresenta Yahshua-pe como profeta, si el profeta lo dice, entonces heta oĩ ojeseguía que Juan, pero la problema ápe lo mitã he'íva mba'ére Juan he'i la ha'e nokonoseiha Yahshua. Ha upéva pe término che analiza kuri ha entero los términos, entero la Biblia-pe oru el mismo, ya sea BIN, Reina Valera, Biblia católica-pe, enterovetéva oru ha guaraníme aĩ he'i la ha'e ndoikuaaiha chupe. Entonces, o sea que ndaha'éi, ápe oporandu oĩ vai mba'épa la ñande texto oĩ. Será ko hína péva ndaha'éi original, será ko ojefalseái. No, ndojefalseái porque Septuaginta, Peshitta hebrea, umíva oreko ha pe Vin, Vingo la ñande este inspector. En ese caso, allá la jacontrola hag̃ua la demás escritura. Ha entero coincidía allá la he'i upéicha la no le conocía. Guaranípe upéichante ahí oĩvy. Obviamente la Biblia guaraní, si la Biblia católica en español está así, la guaraní upéicha jeýnte oĩ omoĩta hikuái, ndaiporimo'ãinte oĩ diferencia allá. Pero como que jareko peteĩ Biblia ndaha'éiva de traducción católica, pero está en guaraní, amaña seguri upévape jahecha ñome'ẽpa ñande algún alguna pista allá, pero el mismo mba'jeýnte oĩ. Ni che ndaikuaái ichupe he'i. Ojekuaa hag̃ua ichupe katu che ag̃uahẽ Israel retãme abautiza hag̃ua ýpe he'i. Péva ko versión-pe jarekuaa hína pe ñande Biblia, Ñanderuete ñe'ẽ Biblia he'i. Misión Alemana. Bueno. Ha umi otro upéichante aĩ, no, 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 ndaipóri diferencia. Ahekáina, ahekáina jahecha mba'épa arrespondeséina lo mitãme la en forma ya. El mismo mbaite. 30 che ndaikuaái va'ekue ichupe, ha katu pe che ajapóva ha che ñemongarai chupe g̃uarã va'ekue, ha'e ojekuaauka hag̃ua Israel retãme, he'i ja'e péva. La otra versión guarani, Jesucristo morandu porã he'i péva la iguarani. Todo, todas las versiones traen así. Bueno, a leer por respeto, vea ya, porque ya jaikuaáma que las versiones más originales oĩ he'i upéicha, o sea, ndikatúi la, si lo más original he'iséva, obviamente ko'ã upéichante oĩ he'íta la tuichaitei ojavýrõ gua'ĩ ya. Entonces no, la ñande jajapova'erã avei ryke'y jaanalizáta hína mba'érepa Juan he'i upéicha el Bautista. Ni che ndaikuaái kuri chupe, pero aporobautiza hína ýpe ikatu hag̃uáicha ha'e ojekuaauka umi Israelguápe he'ive ko versión Ñandejára Ñe'ẽ, traducción del guaraní de la Biblia Nuevo Mundo. Bueno, oĩma lo oĩta. Ha lepaite ñane traducción completo ha bueno ha jarrespondéta péa, porque iñinteresante. No es que están mal los textos, los textos está todo bien, iporã upépe ndojavýi Reina Valera okoloka porã chupe, ni peteĩ ndojavýimi católico, ni uno. La interpretación la jaikéta hína la ikatu hag̃uáicha ñañeme'ẽ en cuenta mba'épa la oikuaa hína. Interpretación. Bueno, este... Ñandéko ñarranca hag̃ua péa ko verso ko 31 pengo jaikéta hína allá. La pregunta. Ha entonces la oikóva ko'ápe había sido lo siguiente lo mitã. La Juan allá oreko pe llamado oñemopu'ã como profeta. Obviamente que la imitã guare hikuái ohuga, ojotopa, ojovisita, ojosy, ojopariente ngo máta ñanegáta la Biblia ko he'i. Yahshua ha Juan. Oñopariente ngo hikuái. Según Lucas 1.36 Abel oĩta ombo'u ñande allá. Cierto. Quiere decir que ojokuaa ha'e oconoce chupe. Entonces, og̃uahẽ peteĩ tiempo allá Juan como que ha'e oreko peteĩ llamado muy consagrado allá. Ojeapartara ha'e la sociedad-gui oho hag̃ua ojapo peteĩ este ha'éko ndaha'éi tavýicha ahí, yo se habrá apartado en algún lugar a ir a estudiar en, un, en alguna escuela, alguna instituciones que estaba alejado de la ciudad. Estudia Torah, amigo. Este, con algunas, con algunos hermanos, ja'e chupe, ha ha'éko ndaha'éi nontendeiete ha ndoestudiaiete allá, no. Él estuvo ahí capacitándose, estudiando, ha okakuaa upéicha allá. He'íngo ndéve desierto-gui ou hague. Ahora, en qué lugar ya no sabemos, ni con qué grupo, ni con quién tampoco describe. Pero de que se estuvo capacitando, se estuvo capacitando. Entonces, él en ese tiempo, yo no hemos dicho, habrá sido una edad de corta edad de infancia, mi mitã meme raka'e la osẽ ha'e oho upe la pe llamado oreko rupi allá. Y seguramente la oiméramo ra'e ojotopa mimi jey Yahshua ni ndaha'evéima la continuitei allá. Pero sí de que le conocía, le conocía. Yo no estoy contradiciendo lo que dice acá Juan 31, 31, esa ya pone en historia narrativa más o menos ya arranca hag̃ua. Mba'épa la oiko akue. Pero qué pasa? La problema hína péa, Juan-pe ndojerrevelái kuri que Yahshua ha'eha la Mesías. Upéva ha'e ndoikuaái. Ha oconoce chupe, oikuaa ha'e la iparienteha, oikuaa Yahshua-pe pe amóa. Pero a él nadie le contó, ni siquiera María, que era la mamá de Yahshua, okini guardó todo eso en su corazón, he'i oĩngo kuri allá. Ha'éko ndoikói okuentea avei, che memby con la Mesías, che memby con la Mesías, mamína, che memby con la Mesías, allá. O sea, ella no, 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 no era de eso, okirirĩhápe oiko. Y se ve que muchos acontecimientos, bueno, también José, José, el papá adoptivo de Yeshua, allá. Ha'ekuéra ndoikói okuentea de aquí para allá. Y era tanto el secreto que guardaban que aún Juan no sabía. Quiere decir que ni Yeshua le habló de esto a Juan. Ojotopa guare raka'e hikuái. ¿Por qué eso? Porque el padre no permitía. Ellos, tanto María como Joseph, como Yeshua, ñande Salvador, ha'ekuéra okirirĩ og̃uahẽ pe las tiempo. Entonces okirirĩ cuando oikói okuentea omombe'u de aquí para allá, ha'e ma Yeshua ahí ndoikói he'i mitã gua'e, o che la Cristo hína, che la Mesías hína, che la Salvador hína, che la Yeshua hína, che la Nambrena. Ha'e ndoikói upéicha aja. Pero og̃uahẽ vove la tiempo, avei ñande jareko la escritura-pe, oĩ la mba'éichapa oñepresentárã ha'e, mávapa opresentárã chupe. Okakuaa raẽ'arã Juan el Bautista ministerio, Juan el Bautista ityarõ'arã en la fe, ikatupyry'arã en la fe, oĩ'arã en conexión con el Padre, ontende porã'arã la imisión, la iñidentidad. Bueno, orekopaitéma ha'e umía, pero mávape la Mesías, mávape che la aháta apresentar, che ndaikuaái chupe. ¿Eh? Pero grande habrá sido la sorpresa, la del padre he'i guare chupe anga pe bautizada hína. ¿Eh? Ág̃a ebautizado ha ou vove hi'ári ág̃a pe Espíritu Santo upéva upéva ha'e. Ha ojapo kuri upéva ha ja otopáma ipariente, ipariente, Yahshua. Ea, he'i ha'e. Maimína nde barba ndéiko ra'e. Añatogánte che la voi oñemongeta noĩri anotado upéva la este brigada la Biblia allá la Nuevo Testamento pero oimea grande habrá sido la sorpresa de Juan che. Maimína chandívio ra'e la Mesías che. Ha upévante ko ha'e osẽ guive he'i che ndaikuaái ndarekóipa pe revelación sino mba'ére porque solamente oñepyrũ guare orrecibi guare pe orden del Padre osẽ hag̃ua pe desierto gui ha ou hag̃ua ocumplir la misión upépe ou chupe la revelación. Pépe ae ha'e oñepyrũ ojehesakã chupe la identidad del Mesías Yahshua. Ya, entonces, upépe ja ikatu jarresponde péva hína ndaha'éi la nokonoséiva chupe, ndoikuaaiete voi Yahshua-pe ni ndohecháiva. No, la identidad mesiánica, o sea, la, la, eh, que Yahshua era el Mashiach, el hijo del Elohim, el salvador del mundo. Péiko ha'e he'íta hína, péva ha'e la cordero de Elohim he'i aja. Pero, ¿qué pasa? Que ha'e upéva ndoikuaái kuri. A priori ha'e ndoikuaái la Yahshua ha upéva kuri. Oikuaa la oĩna la Mesías. Ha oestudia la profecía, umíva oikuaapaite. Es decir, ellos, él estaba estudiando Torah. Pero ndoikuaái la máva. Pero upe ojerrevela chupe la máva, wow, oñesorprende aguáre he'i, che ni ndaikuaái nañeimahinái che la ha'éta hague guie. Ha jahechamína nde. Eh? Grande fue la sorpresa. Entonces, la expresión he'i he'iséva he'i karai ñe'ẽpe, yo no le conocía, he'íva pe Juan el Bautista, pe palabra oipurúva upépe en, en, nde'iséi que ha'e nunca ndohechái chupe, sino que ha'e ndoikuaáinte la Yahshua ha'e hague la Hijo de Elohim ha el Mesías Salvador. Ha'éma peẽme por dos razones. Porque Yahweh ndorrevelái og̃uahẽ peẽ la tiempo ha porque avei María ha José oñengatu porãitei la secreto. Pepilláva. Bueno, este, oĩ ko tema ahí, a ver la, el padre no revelái, no, no es caso. Oity pregunta pépe ara relacionasea moõiko ra'e, moõ chupe kuiná. Ave, ave he'i, ¿por qué alguna persona he'i? ¿Por qué a alguna persona no se le revelan estas verdades doctrinales? Porque cada vez que se comparte con ellos los estudios o citas bíblicas, los refutan aunque sin versículos bíblicos. ¿Será obra del enemigo? Ha upéva che monamipu'ã ko pregunta allá la este estudiando péva ko Juan pe allá. Juan, por ejemplo, ndaha'éi jaháta ojeanalisáta la vida de Juan es porque el Padre no lo permitió. Ha péicha lo mitã oporandu ave mba'ére alguno pende eme'ẽva chupe la información ehechakáma chupe, era distinto. A Juan nadie le mostró nunca, nunca, jamás ha'e sin, sin información oikuaa lo outaha la Mesías oexistitaha porque oestudia allá. Estudió los libros proféticos también porque él era profeta. Pero este, pero él no, no, él, él, él no negó eso, ¿verdad? Ni mucho menos cuando se, cuando vio la señal que Yahshua era el Mesías, él no nega y todo tranquilo. Pero a ver la persona oporandu mba'ére alguna persona vende hechaka una verdad doctrinal escritural he'i. Nde hechaka chupe la versículo bíblico he'i. Ecomparti hendie la estudio umíva pero ha'e orrefuta nde he'i, ndoikuaaséi mba'eve orrefuta he'ise odiscuti nde. He'i onega ndehegui upéva ha omoĩ otro argumento. Pero upévagui la he'íva ave, upéva ko che aporandumo'ã kuri pero oespecifica ko'ápe aja, omoĩ moĩ ko'ĩ ra'e. Los estudios cita bíblica lo refutan aunque sin versículo bíblico he'i. Pues che aporandumo'ã chupe mba'e la mba'éicha la orrefuta lája hikuái ha péinte ko che apensa, che che ave ramoite ñane ñañemongeta hína kuri ha lo mitã he'i orekoha documento archivo de mba'éicha digo dogmático, doctrinales, conciliares ha bueno ha umíva por ejemplo ndaikatúi umíva pe refuta la ndikatúi umíva pende refuta la cosa bíblica porque umíva ndaha'éi umívango umi concilio umívango he'ise reuniones de religiosos allá oñereuni hikuái ha og̃uahẽte iñacuerdo-pe ha bueno odictamina hikuái péva péichata. Entonces, pero va conforme a sabiduría de hombre. Pentendéva no? Entonces, la péva oporandu avei, seráiko la enemigo osega umíva umi héntepe allá? Vemos que Juan, porque el padre no le permitió y tampoco no se le dio, no se le, el padre no permitió que María y José den información a nadie. Iñobediente, tepa hikuái ahí allá. Pero en estos días ñande oñepermití, el Padre opermití jambohasa informaciones reveladas de la Escritura. Mirando yo un poquito esa pregunta que surgió ahí, nde che anohẽ pe la che conclusión. Ñandéko jagui opermití. Por ejemplo, ko'ã ñande jejapóva ko'ã estudio. Mboy tapicha oĩ peichagua ojapóva ombohasa ohechaka oleeka lo mitã ma'éna, ápengo he'i tal cosa, ma'éna péichango he'i, ehendumína, errevisamína. Pero alguno ndoikuaaséi mba'eve ipochy. Ndoaceptái. Ha che mboyve che lo mitã, che ja'o, che trata'i, che trata de hereje, de pea de amóa, de que og̃uahẽmo'ãi la último tiempo, ha la último tiempo oparecéva peichagua oporokonfundipa, pe amóa nambrena. Entonces, ha la persona oporandu, será obra del enemigo? No. Che g̃uarã personalmente, ápe jakulpareíta la enemigo, la ha Satán o la demoniokuérape. Primer artículo. Ndaha'éi tanto la enemigo hína ápe. Ndaha'éi la demonio Satán ni mba'eve hína la osega chupe. Ndaikatúivo nde oñemoĩma nde nde resa renondépe peteĩ verdad con, con versículo bíblico con prueba. Ha la enemigo siempre nde tapa, nde tapona. No. Oĩ otro enemigo héra orgullo. Ha upéva la problema. Ápe ñamoingereíta la Satanás, ñamoingereíta el amigo nambi capacho, ñamoingerei, no, hombre, ko'ã no. No entran ni salen en este pleito. Ápe la problema, el orgullo del propio hombre y el orgullo de la propia persona. Mba'éicha pio nde echakáma chupe, ehendukáma chupe, no, kuaséi ojetyvyro, nambre, ne reprende, no, no, que, porque el concilio, no, porque las reuniones, no, porque las revelaciones, no, porque el apóstol fulano, no, porque nambre. Ha la escritura, no, no leveimo'ãi pio upéicha la Biblia he'íva. Péva la tema ndaha'éiko ne. Ha'ete ko'ã díape aexplica hína che la este Elías ndohói hague la yvágape, que ha'e ojerrebata hague peteĩ otro lugar-pe porque upe rie jatopa otro carta ha'e oscribi akue, allá oje ojerrebata riéma, ha quiere decir que la oho rie la yvágape ngo ndaikatumo'ãi oscribi upe carta allá. Inclusive ame'ẽ versículo bíblico Juan 3:13-pe Yahshua he'i chénte la ha'énteha la ikatúva oho la yvágape ha ou jey, ndaipóriha otro, nadie más subió al cielo he'i. Ame'ẽmbaite umi versículo bíblico. Ha amoĩ chupekuéra como ejemplo la ikatuha la arrebatamiento, la traslado de un lugar a otro, transponer, he'iseha sobrenaturalmente ikatuha erovia erova peteĩ cuerpo de un lugar a otro, de una ciudad a otro, o de un territorio a otro lugar, o de una pieza a otra pieza, allá. Lo mismo que pasó con Felipe, aexplicapaite chupe, Hechos capítulo 8, ve Felipe el eunuco allá, pe eunuco osẽ og̃ua la ýgui he'i, osẽ og̃ua hikuái ojebautizapa omaña ndotopavéi ha Felipe ojetopáma peteĩ otro lugar-pe, Azoto-pe mba'éma, otro, otro, otro ciudad-pema. Entonces, ese es el, ese es la transposición. Bueno, se ha explicado, bueno, Elías fue traspuesto también, fue llevado también hacia el cielo, no es dentro del cielo, no en el tercer cielo, porque si no, kuri la primicia que es Yahshua HaMashiach, ha explicado ella. Yahshua HaMashiach con la primicia tiene que ser el primer resucitado de entre los muertos que tiene que entrar en el cielo. Ha, entonces, ko otama chupe Elías. Ya, mba'éicha entonces noñecumplivéima ha'e ndohovéima como primicia ya. Ha, entonces ko Yahshua oipurúta la ipalabra Juan 3:13, umícha explica ya, ha mba'éicha upe carta, mba'éicha pio la Elías oimérõ oĩ la tercer cielo, mba'éicha pio upégui orukáta la carta. Entonces, todo explicapaite. Ha osẽ lo mitã, alguno ojetyvyro, ndoikuaaséi mba'eve, ya che ja ojeýma, que interpreta vaipaiteha, que no puede ser así, que marãpa che apu'ã en contra de una revelación tan grande, una doctrina que fue inspirada, que esto, que aquello, que la arrebatado. Según ndaikéi la umíape a la profundidad. Es más, alguno he visto que me he'ise la anegáta con el arrebatamiento de la iglesia, pues yo no anegai mba'eve hína. Yo estaba explicando lo de Elías, ¿verdad? Entonces, cheraha hikuái otro tema-pe, ipochýma katu hikuái, que che upéva ambo'e vaiha, aconfundiha la gente, pero y, ha, che añeporandu. Ha la versículo bíblico che ame'ẽ akue de prueba. Ha la che ame'ẽ akue la che prueba upépe upéva ndovaléi. Eso piko no sirve. ¿Eh? Eso pio no anda. ¿Eh? Yo tengo, yo también, che ame'ẽ upépe la prueba ha che aespecifica la che tema. Entonces, alguno upéicha, upévagui la problema. Ha ndaha'éi, mba'e la problema ápe no es que cosa del enemigo, que el enemigo le llega, no. Quizá nohendúi, quizá ohechánte la título, la che audiomi, pero nohendúi ha noanotái la versículo, ha norrevisái. Ha entonces, como que ha'e oreko peteĩ idea errada de las cosas, ha oimo'ã che apu'ã upéva ikóntrape. Entonces, oiko la guyryry. Entonces, no, ñahendu porãna la ñande rapicha he'íva ñande. Ñamañána la versículo lígo ñahendupána ha ja'anotána ha pe japorandu. Ápengo nde ere péicha, na'áme tal cosa. Ha jaike directo la tema la oje'évape, ani jarova la cosa otro lado. Jaraha otro, otro háicha. Ha jame'ẽ versículo bíblico. Ápe la problema la orgullo lo mitã. ¿Mm? Ápe, y cuando yo pido versículo bíblico, muchas gracias, pero cuando che, che añe'ẽrõ entonces che apresentapaite evidencia. Eh, ha algunos che juzga porque ohecha la título, ndéma. Título la che prédica ndéma, po nohendúi. Upévare ndemojevasa. Pero acá el tema, esta persona que pregunta, mba'ére algunos he'i la nde hechakapaitéma chugui. Y es el orgullo. Es porque ha'e oreko peteĩ idea ha nunca nosẽi upéva pe idea-gui. Ha ha'énte orekose la razón. Su propio enemigo es él o ella. ¿Mm? Eh, la, mba'e la ojapóva péva ko situación-pe la persona o upe momento-pe nde hechaka chupe peteĩ verdad bíblica, es una verdad divina, obviamente, porque está en la escritura. Pero ha'e no nontendeséi, ndorrevisaséi, nomañaséi, ndoestudiaséi, noprofundizaséi, porque ha'e suficiente chupe ha'e oikuaa. Pero lastimosamente la ha'e la iñinformación ndaha'éi verdad. Pero entonces pues ha'e ndoho ha'e no no nocambiaséi upéva. Ese no es obra del enemigo. Esa es la obra carnal, la carne. Su propia negación. Pe la enemigo ndaha'éi demonio, ndaha'éi ha Satán ndaha'éi, sino pe orgullo ha upe persona jeýnte la ha'e jeýnte la icontrario. La misma persona viene a ser el enemigo de su persona. No sé si me entienden. Ha upépe oñenega orrecibi las revelaciones divinas que se le quiere compartir allá. Con argumento, excusa, o refutando filosóficamente y ideológicamente, no porque péa, no porque amóicha, no porque ore péicha, no porque recibí tal revelaciones, pero ¿qué clase de revelaciones son que contradice la escritura? Entonces, la único ojapóva hikuái oñenega orrecibi las revelaciones verdaderas oñembohasáva chupe. Ha vaya ndaha'evéima culpa de, de Elohim ni, ni ápe noĩ remetido la enemigo. Mboy veces ñande jaora hesekuéra tontendemína, tohechakuaamína, po nde emoĩ chupekuéra henondépe la aguã ndakuá ndoikuaaséi. Nde emoĩ chupekuéra audio hakuá nohendúi. Nde no ha'e ja oñepyrũma ohuga sin escuchar ha oñepyrũ oargumenta. Pero nunca ndohói a fondo noestudiái con respeto la ñande ñande jambohasáva chupekuéra. Ko aipotápe ha'ekuéra he'iháichante ñande jarovia. Ha ñande jahendupávoima umíamango la ko'ág̃a ñande jaheka hína la verdad. Entonces, de ahí que es el problema, no es acá que la persona este, está, tiene demonio o lo que sea, no. Tiene un problema, casi igual que un demonio que se llama orgullo, ¿verdad? Que tiene que despojarse de eso para que pueda recibir más revelaciones. Y si va a refutar, tojapo hikuái bíblicamente, respetuosamente, toporandu respetuosamente. Así fue el tema. Bueno, vean de la este, aclaraseimi porque según la gente, según los hermanos, según la persona oyente del programa, acuerda enviar algunos audios allá, algunos veja no nohendúi voi. O si no, orukántema chupe he'i ani ehendu upévare, ni ejapysaka hese, porque péva nekonfundipáta, pe a judaizante, a fariseísmo, nambre. Pero sin embargo, pe hermano ja ohendupáma la audio ha otopáma heta verdades ha oipotákuri pe otro ohendúngante pya'e aja. Entonces upévare oiko la confrontación. Entonces oporandu, será o ndaha'éi ko enemigo? Orgullo hína ave. Orgullo y falta de interés por la verdad. Si a vos te llega un audio, ahora más todavía y título, han llamado la atención la título, ehendumína. Ha eanalisamína la versículo bíblico, eanotamína ha'eka che upéicha nde hetaitei mba'e añepyrũ kue aprende. Pépe upévango he'i péicha, ko chéngo, chéngo aĩ creído peichaha kuri. Tahekamína, mboguevi jey la che audio. Ahendu jey, tal, tal versículo está tal cosa. Bueno, aanota. Amokĩrĩ la che audio. Ave, ta Reina Valera ipongua'e. A la pinta ha ave oĩ che. Irrazón upéva ko tipo ko oñe'ẽ ápe che. Mba'éicha che péva ndahechái rupi aja. Péiko mba'e. Bárbaro. Tahenduemína. Bueno, añepyrũma che interesa. Ya, ta, ta, tal parte, tal versículo dice tal cosa acerca de tal. Ah, aje. Hay razón. Che, ya, porque upéicha ko jaestudiána. Pero la no, na, mba'éiko pe jahendúta, marãiko jahendúta, mba'éiko epenáta hese, mba'emína la itítulo he'i oĩ, mba'éicha tio ambotítulo ra'e upéva pe pe estudio upéva nemoaírõ oĩta che. El día no se fue al cielo mba'e, o no fue arrebatado al cielo mba'e. Péango la problema apuha. Péango hetaiteíma lo mitã oñe opa olado rei. Pero nohendúi hetaitei, che arrevisa la audio, de mávapa la ohendu, mávapa nohendúi, ko'ág̃a apilláma ahí upéva mba'éicha jajapo. Nde ikatu epilla mávapa ohendu ha mávapa nohendúi la nde audio che. Ha entonces ko'ág̃a ja aenviávo ko'ã audio umíva che automáticamente ajopy pe yvate'i peteĩme. Héẽ, ápe mohendu fulano, fulano. Ha generalmente ko'ág̃a gui ajapo upéicha. Cualquier pregunta'i, cualquier grupo, cualquier cosa, ha che arresponde. Ha solamente pe oporandu va'ekue en parte alguno ohendu. El resto no nde'íri la orrevisa hague. Pero sin embargo tuichaháicha opina. Ha che aikuaase, mba'éichapa pe la opina la nohendúi la che audio. Nokatumo'ãi oĩngo roñokuaara ni nunca porque ha'e oho chi otro lado. ¿Por qué? Porque miró el título. Claro, oiko aína lo mitã. Ani pejeguia la título-re, pehendúna. Che amoĩ chupe la título ikatu hag̃uáicha pentende moõtopa ohóta la tema, pero pehendúna la audio. Ha ikatu hag̃uáicha upéi peje che mba'e versículo-pepa la ajavy. Sencilloiteíngo la pemaña la título ha peñepyrũ peopina, peho peescribi ojo'aripa og̃uahẽ che la péa péicha, péa péicha, péa amóicha, así, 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 ni un versículo bíblico. Bueno. Ha upéichante ojapo hína kuri hikuái ko tapicháre. Ani ejedesesperati, no, no vaya a preocuparte, es así, la cosa es así. Na, ani, de peteĩ grupo-pe oĩrõ 20 o oĩrõ 10. Ha nde ehupi ko'ã verdad, ani epretende los 10 o los 20 nerendupaitéta oĩta de acuerdo nendive. Uno, uno, upéva la objetivo, uno. Porque péa remanente hína. Algo che ndaha'éi la outapáta voi entero. Pe uno oĩtĩ ohendúva hína ko'ág̃a nde ikatu errevisa hína la nde mávapa ohendu. Ha ko'ág̃a che ajopy jepi oĩ véicha ha siempre el mismo ha pe jahecháma hetavéma. Hetavéma oĩ. Ha pe ág̃a otro día ahupi jeýta, amaña jey ha el mismo número de ya umía la seguidores ma umía la asiduamente ohendúma la programa. Quiere decir que ha'ekuéra ojagarráma la hilo hína ya. Pero generalmente no son ellos los que opinan. Péva la iñextraño. Si no, umi nohendúi ya. Ha mba'e, pégui la noñombaramo'ãi hasyete'i upéva. Entonces, por respeto a los que están escuchando el programa en los grupos, che aki'ĩntema heta veces ha continúa a enviar. Porque mba'éichata adiscutíta hendive la ha'ekuéra nohendúirõ che audio ha nde'íri che mba'e versículo-pepa la ajavy. Difícil pues así la cosa. Así es que los hermanos queridos, este, ánimo, ani peñe, ani peñedesanimati la péicha oje'érõ peẽme la cosa, pene reprendérõ hikuái, he'írõ peẽme javypaha hereje, ekomparti haguére ko'ã verdades, eh, nambrena, no. Fuerza, ánimo, chéngo áñorema péicha che reko hikuái. Péro nachemokangýi, péro ahecha resultado, y hetaiterei hermano-ma oĩ opaga, hetaiterei congregaciones-ma oĩ opaga. Péro nachedesanimamo'ãi la mba'éicha piko juruveve pende lo mitã la he'i he'iséva ne mandépe ko nahániri. Este, ja'éma che apẽ atãmbáma. Entonces ani ne afectáti umíva, que no te afecte eso que te dicen, que estás mal, que estás salido de la Biblia, que sos una secta, que sos un hereje, que sos un fariseísta, que sos un judaísta, nambrena. Allá, que estás salido de la gracia, nambre, caíste de la gracia, no. Nontendéinte hikuái, nohendúi la nde audio hikuái. Ohendu vove ojapysaka porã vove hikuái. Ha ontende porã vove nde hechaka olee vove la nde envia chupe la texto umi ha oanalisa vove. Pépe de ótrota. Ha la ha'ekuéra ndojapóiva umi oenvia nde mensaje ndojapóirõ oiméne ótro ojapo hína. Por ello, vamos a avanzar. Fuerza, ánimo. Así es que péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane programa este día. Ha avy'aitei lo mitã jaha ijeseína mbarete kane'õve. Pesegíkena pe ora che favorpe ikatu hag̃uáicha ñane programa Ka'ay ha Torá. Ah, og̃uahẽ cada día más. Ha avei pe tembiapo ajapo karai ñe'ẽme hína umi España ñe'ẽ peguápe. Péicha ryke'ykuéra ñag̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua Ka'ay ha Torápe poromomaitei ha'e peẽme jejotopáta vokoieténte. Shalom, hasta mañana, bendiciones.